Pawisa a thotu hi mithar hmel hmu ding a um lo. Ramdang ah mino tampi hna nan ṭuan cio. Mi tampi hna nan ṭuan cio. Thlakhat ah nan nikhat thazaang tal nan thaw thei lo maw? Nan nu le nan pa nan sungkhat unau pawl ram sungah an um hrih. Hi dothlennak hi a rei paoh le mipi nih kan tuar ding. Kaa lawng i ram zalennak kan duh, ram luat kan duh, ralhrang ne kan duh, a tak i kan thaw lo le a har. Zen le kuan hrangah, KNmi ceu hrangah, meithal hrangah poisa a daih ti a um thei lo. A man zat tla ka rak rel dah zo. Tu cu Pathian zarah mal tein a man a niam sal deuh thlang. A man a rak niam deuh. Khami tel loin ral a do thei lo. Nunnak hlei a nei lomi kan ralkap nih ralṭha zetin ral an do lai ah zen le kuan kheyan mi co a um lo le kan kengmi kan meithal hi santlainak a nei nawn lo. Santlainak a nei nawn lo. A daih ti a um thei lo. Curuangah vau ruangin ka lo dilmi a um. Mah inn sungah nuam zetin mah le sungkhar cio hrangah tu Christmas kum thar hrangah nuam zetin nan hmangnak ding nan budget sung ihsin malte in zem ve u. Malte tal in rak zem ve u. Kannih ralkap hrangah Christmas khoina um ti kan thei hri lo, kum thar khoina um ti kan thei hri lo. Iang ruangah ti le kum thar le Christmas tla tu hlan 1992 Patangkong operation vekin mah nih mah mah le tengkhur mah le karuk cin cio in Happy Christmas, Happy New Year maw an ti ve ding ti tla kan thei hrih lo. Khuasik lakah, thlatang khuasik lakah. Mipi kan himnak ding hrangah kan pawimawmi zan le kuan Nan Christmas hmangnak ding budget estimate nan tuah cia mi ihsin malte tal kan ram le miphun hrangah in hlu u ti khai nain zaangfah ka lo dil ai si ka lungawi.